السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو la deuxième exemple ديال la loi de Coulomb. Donc عندنا 3 charges Q1, Q2, Q3. Donc Q1 est égal à 10 microcoulomb, Q2 est égal à moins 10 microcoulomb et Q3 est moins 12 microcoulomb et Q3 est égal à 2 microcoulomb. Donc la distance entre Q1 et Q2 كتساوي 3 mètres, la distance entre Q2 et Q3 كتساوي 4 mètres. La question قال لك calculer la force totale créée par Q1 ou Q2 sur Q1 ou Q3 sur Q2. Donc كيف درنا في l'exercice اللي فات، عاودنا استخدمنا le théorème de superposition. Donc la force totale appliquée à Q2 كتساوي la force appliquée par 1 sur 2 plus la force appliquée par 3 sur 2. Donc عندنا Q1 ou Q2, Q1, Q2, donc Q1 positif, Q2 négatif. Donc غتكون عندنا واحد la force d'attraction, c'est-à-dire la force غادا عند Q1, donc parce qu'une force d'attraction, donc la force غتكون غادا عند Q1. Donc la force appliquée par 1 sur 2 غتكون هادي la direction ديالها, c'est-à-dire la direction positive ديال Y. La force appliquée par 3 sur 2, donc نفس الشيء, Q3 positif, Q2 négatif, donc غتكون عندنا une force d'attraction, donc la force غتكون غادا عند Q3, donc غتكون في la direction positive ديال X. Donc FF شنو تساوي؟ تساوي F1 1 1 2 F1 2 suivant EY في la partie positive plus F3 2 suivant EX plus la partie positive ديال OX EX. Voilà. Donc هنايا F1 2 F3 2 sont les modules ديال la force F1 2 و le module ديال la force F3 2, parce que هنايا حددنا la direction ديال le champ، حددنا la direction ديال la force. Donc فاش نجي appliquer F1 2 F3 2 appliquer les modules de charge، ما appliquer، c'est-à-dire لا كانت عندنا واحد la charge négative تولي positive, parce que علاش؟ حيت حددنا la direction ديال la force. كون ما كناش حددنا la direction ديال la force وخدمنا نيشان، كنا غادي نعاودو بال négation. ولكن هنا مادام حددنا la direction ديال la force، donc غادي ن appliquer ب les modules. هذا ال module ديال F 1 2، ال module ديال F 3 2, c'est-à-dire ن appliquer ب les modules ديال charge. Voilà, donc F1 2 شنو تساوي؟ Q1 Q2 sur la distance ما بينات la charge Q1 و Q2 اللي هي D12 au carré. Donc K هي 8.99 في 10 أس 9 unité internationale. Q2 هي 12 في 10، هي ناقص، ولكن كما قلت لكم خصنا نعاودو بال module, donc 12 في 10 أس ناقص 6، حيت لما عاودناش عاودنا بالناقص تخرج لينا غلطة 40. Donc 12 في 10 أس ناقص 6 مضروبة في 10 أس ناقص 6، هادو بال microcoulomb حولناهم للكولون، مقسوم على 3 au carré. F 3 2 هي K Q 3 fois Q 2 sur D 3 2 au carré. Donc K هي 8.99 في 10 أس 9، Q 3 هي 2 في 10 أس ناقص 6 و Q 2 هي 12 في 10 أس ناقص 6، la même chose، عاودنا بال module ديال Q 2 sur 4 au carré. Donc F 1 2 ثاني 0.12 نيوتن، 120 نيوتن، و F 3 2 ثاني 0.01 0.0135 نيوتن. Voilà, donc F totale تكون كتساوي 0.0135 suivant EX plus 0.120 suivant EY. Donc هادي هي la force totale ديالنا. Donc الا بغينا نحسبو ال module ديال la force totale، كنديرو la racine ديال les composantes ديالها, c'est-à-dire la racine ديال 0.135 au carré زائد 0.120 au carré. Donc ال module ديال la force totale كيساوي 0.121 نيوتن. ولا بغينا نعرفو la direction ديال la force totale suivant EX, donc كيف تشوفو، donc عندنا F 1 2 F 3 2, donc la somme كنديرو فحال هكايا وكنديرو واحد، هذا هو la somme. Donc هادي هي la direction اللي باغيين حنايا. Donc كيف تلاحظوا ان tangente thêta كيساوي F 1 2 sur F 3 2. Donc كيف انك تجيب هذا لهنا، كتعطيك هي المقابل على المحادي. Donc thêta كتساوي tangente moins 1 ديال F 1 2 sur F 3 2. Tangente moins 1, donc F 1 2 لقينا هي 0.120 و F 3 2 لقينا هي 0.0135. Donc thêta كتساوي 83.6 degrés. Donc كيتسفي ما تنساش انك تكون دير ال calculatrice في mode degré. وشكرا.